Atupele Muluzi dzina lija ndilochokera ku MCP. Uyu ndi Akinyawo amene watu ndi anyamata a Yawo Network. Akunena kuti tu Atupele Muluzi akuti tu amene ndi chidebe. Kodi nkhani zimenezi zikuchokera pati? Ndiye tapeza zoti Atupele Muluzi uja ndi zero chidebe chenicheni. Ye uja pandale sanga kwanisi. Atupele Muluzi tikudziwa atu ndi mwana wa Amuluzi amene anali president wakale wa dziko lino. Ndipo tu anakwatira ku Msinja kumene ndi ku Central Region kuchimake kwa MCP. Iye yutu wafotokoza zofoka zimene Atupele Muluzi ali nazo, zimene zikupangitsa kuti Atupele Muluzi azioneka atu ali pati ndi chipani cha MCP. Mukudziwa atu inu pompano pa 10 June panali tu mwambo umene unachitikira kuntunga umene a president anakachita mwambo okumbukira imfa ya a Dr. Saulos Chilima. Ndipo Atupele Muluzi anali kumeneko. Anthutu anadabwa kuti izi zichitika bwanji popeza tu zisankho za 2020 zinaoneka tu kuti Atupele Muluzi anapatana ndi DPP imene tu sinapite ukaonekera kuntunga koma inapita ku Nsipe. Iye itu nyamata wa Yawo Network wafotokoza kunena kuti Atupele Muluzi potengera kuti Ashaniru Muluzi anachita nawo ngozi imene inachitika kuntunga, iwo tusamayenera kapezeka nawo kumeneko, koma kuchita nawo mgwirizano kapena pati ndi anyamata aja anali ku Msipe. Wanena tu zambiri zofoka kulephera kumene Atupele Muluzi ali nako kuti chipani chake chisamayende. Ndipo wanena zambiri akunena kuti tu Atupele Muluzi analephera angakhale kukopa anthu kuti mwina azibera uchipani chake. Chachiwiri, Atupele Muluzi akusogolera chipani cha UDF. Pindu limene anthu a UDF tapeza pa usogoleri wa Atupele ndi chani? Ansala ndi zero, ndi chidebe chakwa chimene chichi. Akuti chani? Tatiye ntimvesere mwachidwi. Musayiwala panga like, comment, komanso subscribe. Yawo King. Atupele Muluzi muja, iye uja ndi chidebe chakwa chimene chicha, mulibe nzeru ina iliyonse yoyendetsera dziko. Atupele Muluzi si munthu womudalira pandale, ndosakwanira, ndosakwima nzeru amene uja. Ife takhala tikumupangako chakwa iye uja scanning, kumampangako test kuti kodi maganizo achi ali pati. Ndiye tapeza zoti Atupele Muluzi uja ndi zero chidebe chenicheni. Ye uja pandale sanga kwanisi. Umboni wokwanira. Atupele Muluzi umuyang'ane kumene amachokera amapanga za UMP. UMP ukadalipo kapena udati. Kwawoko kudela lawo anthu sakumufuna iye uja. Ngati kwawoko anthu sakumufuna angalamulire dziko. Chachiwiri, Atupele Muluzi akusogolera chipani cha UDF. Pindu limene anthu a UDF tapeza pa usogoleri wa Atupele ndi chani? Ansala ndi zero, ndi chidebe chakwa chimene chichi. Abweresa anthu angati ku UDF. Palibe munthu amene alowa ku UDF chifukwa choti Atupele ali ndi fundo. Sanabwerese munthu wina aliyense ku UDF Atupele Muluzi. Ndiye ife timampasako ulemu poti kwa iye uja ndi mwana watu. Ndiye ngatiko iyeyo akusifulako nzalo, tili ndi zinthu zambiri zimene tita kumuyikako chakwa iye uja pambalambanda. Izi zikuchokera kwa ine Akinyawo, chisulo chopanda simbiri. Ndiye Atupele Muluzi dzina lija ndilochokera ku MCP. Sukulu ya Atupele ndiyochokera ku MCP. Kwawo kweni kwa Atupele ndi kumene kumachokera chipani cha MCP. Atupele Muluzi ndisofesa chisoni kuti atafika ku UDF. Atipanga chani ku UDF. Anangobwera kusatiza chipani cha UDF. Umboni wokwanira. Atafika pamangochi pasenti 3. Analangula mawu. Ananena zoti yeye ku UDF wachoka. Koma pali anthu ena akhunkhu akukakamira chipani cha UDF. Sofesa chisoni.
ndi pamene kuyena ife tena ngokugwisa ko network chakwa iye uchi kuti kwambavu zache zichasithe ife ndi mmene timapangira. Mukudziwa zoti posachedwa pompa nayitanidwa ku South Africa napita chako kumene kuja namuza ako Julius Malema kuti anthu amene mukukira nawo ntchito wamwachose sali bwino pa research imene ife timapanga. Anthu aja anawachosa ndi pamene zimafika paja kuti wakuti amene amadaliracha anachoka. Ife tinakhala pansi ndi Abibu Mutalika ngani yosigulira malo ije ndi maplani wochokera ku Yawu network amene aja. Malemu Ashilima ena mukukumbukira namusa ko chakwa iye uja akadakhala ngati kuti anandivela namusa kuti ko iweyo usamale mu research mu network ya ife tagwirako zoti iweyo ndi mundu amene mumve kuwawa pa dziko la pansi pano. Ku dziko la Malawi lino ngati pali munthu amene alimve kuwawa dziko la Malawi ndi inuyo. Amakayikira nango mpasako mwina mwake 2 months ena mukukumbukira ndi pamene amamugwira paja amuchosa amupanga zakuti ife Yawu network ndi mmene timapangira. Ndiye ndagwira ntchito ndi Achina Zuma ine ndagwira ntchito ndi King Swati timagwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana mabishop mapasta komanso mufti ena oyenera pa mufti. Ndiye mukamandifunsako nkhani yathu pele muluzi ndi chidebe chakwa chimene chicha ife tidamupangako chakwa iye uja scanning kuyambira pachiyambi tidaona kuti kwa iye uja ndiobalalika. Ndiye muzimuona kuti amangopanga zinthu zosiyana ndi ndale muona lero alangula izi walangula izi atupele uja ndi osayenera pa president chakwa amene uja sanafike ndi okula mtima.